Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsani Zuhair bin Harb, haddatsana Umar bin Yunus Al-Hanafi, haddatsana Ikrimah bin Ammar. Qala haddatsani Abu Katsir, qala haddatsani Abu Hurairah, qala dawa sapa Abu Hurairah, kunna qu'udan haula Rasulillah. Kunna ana kita para sahabat iku kuudani padha lungguh-lungguh, padha santai-santai haula Rasulillah ana ing sekelilinge Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana iku sertane kita Abu Bakar. Jadi termasuk di antara kita ma'ana iku sertane kita Abu Bakar utawi Abu Bakar wa Umar lan Umar. Fi nafarin ing dalam siji kelompok sahabat. Faqama mangko jumeneng atau berdiri. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam limbaini adhurina saking antarane tengah-tengah kita. Fa'abto mongko ora langsung balik sapa kanjeng Nabi mesti ilang utawa tertunda sapa Nabi tertunda kembalinya alena ing atase kita wa khosyina lan kuwatir sapa kita ayyub tatoa ing yen to den culik sapa Nabi dunana tanpa pengetahuan kita wa fazina lan kaget sapa kita di zaman itu zaman perang jadi ditakutkan Rasulullah hilangnya itu karena diculik fakumna mongko jumeneng kita Fakuntu mongko ana sapa ingsun awalaman iku kawitane wong faji kang kaget sapa man. Fakharatu mongko goleki sapa ingsun abtaghi, fakharatu mongko metu sapa ingsun abtaghi hale goleki ingsun Rasulullah. Ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta ataitu sigo nekani sapa ingsun haiton ing siji pager, siji pembatas lil ansor kedue sahabat ansor li Bani Najjar niku sahabat ansor sing sangka Bani Najjar. Fadur tu mongko muter-muter sapa ingsun bihi ing khaitan lil ansor, maksude pager iso dileboni. Ingsun muter-muter hal ajidu lagu baban, ana ta metuki sapa ingsun lagu kedue khait baban ing siji pintu. Falam ajid mongko rantuk sapa ingsun. Fa idzan mongko nalikane mengkono, ketika aku goleki pintu, Robiun utawi ana Robi, ana kanal napa. Cara mriki napa parit itu, kanal air napa? Kalen. Robiun te karen, te kanal utawi cara mriko niku parit. Ya tkhulu kang mlebu apa kalen tijau fi khaitin ing dalem jerone tembok, jerone pager kebun. Min bi'rin saking sumur kharijaten kang metu. Warobi iku al-jadul iku kalen. Karena enggak ada pintu anane kalen, Abu Hurairah lebu liwat kalen iku fahtafatu mongko mlebu sapa ingsun. Kok mlebu sing desa itu apa to? Brebes. Apa elek lah to fusu. Brebes apa? Brobos apa ingsun. Kama yahtafizu kaya oleh brobos apa asalaku apa musang apa cuman kopi luwak. Pada kaltu. Ya manusia wedan kopi bekase luwak malah larang. Jarane edan ora gelem. Pada kaltu mongko mancing sapa ingsun ala Rasulillah. Ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Nabi munteng jero kebon niku. Abu Hurairah ana ta utawi al-Ja'i Abu Hurairah. Apa iku Abu Hurairah maksudte? Halil Ja'i Abu Hurairah. Faqala mengko dawuh sapa Nabi Abu Hurairah. Ana ta sing teko iku Abu Hurairah. Fakultu mongko matur sapa ingsun na'am nggih ya Rasulullah kula Abu Hurairah. Kala dawuh sapa Nabi masanuka. Kowe ana apa? Kultu matur sapa ingsun. Kunta bena azhurina. Fakum ta fa'abta ta'alina niku kuntu kunta mesti. Kuntas ganten kunta bena adurina fakum ya logikane ku kunta niku kunta jelas salah kunta wonten panjenengan ku bena adurina terus sampe mikir mus bagian mikir malah keliru kunta wonten panjenengan bena adurina ana antarane tengah-tengah kita fakum ta mongko ujug-ujug jumeneng panjenengan fatok ta mongko terlambat kembali jenengan alena ing atase kita Fakosina mongko kuatir kita antuk tato ayan to den cilik panjenengan gunana tanpa kita. Fakasina mongko kaget kita. Fakuntu awalaman fasiah. Mongko te ingsun kawitane wong sing kaget. Faate itu mongko nekane ingsun hadal haid ing ikilah kebon. Fahtafat tu mongko brobos sapa ingsun kama tabisu salaf tasawuf. Wa haula innas niki dawuhe kan Abu Hurairah. Utahi mengkono-mengkono manusa sahabat sing derek jagongan sedanten. Iku warok iku ana ngure ingsun. Ini masih di luar pagar. Pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Abu Hurairah tahe Abu Hurairah. Dan sampean roh ilmu sing asli tentang la ilaha illallah. Oh, jangan mubalik dosa.
Faqala moko dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Abu Hurairah ya Abu Hurairah. Wa atoni lan paring sapa Nabi ning ingsun nak lahi ing sandal lorone Nabi. Kanjeng Nabi di seni. Wae Abu Hurairah dikai sandal loro. Ora roh ra jelas. Qala dawuh sapa Nabi idhab bina alayya hataini. Idhab budalo sira ya Abu Hurairah bina alayya. Kelawan sandal loro ingsun hataini ya ikilah sandalku. Faman laki tami waroi hadal haid. Paman mongkote sapa wae laki tak ketemu sira min waroi hadal haid yasyhadu alla ilaha illallah. Mustaqinan hale yakin fiha kelawan hadil kalimah apa qalbuhu atine man fabasyirhu bil jannah. Moko seneng-seneng sapa wong nyeneng-nyenengo sira ku ing man bil jannah iklan swarga. Pokoke kon gawa sandal kon ngumumno nak mangkola la ilaha illallah jannah. Iki ben ngerti Kanjeng Nabi yo kadang ana wali-wali aneh ana nabi ne. Wong ngomongno kalimat tauhid kok modale napa? Sandal. Ana dadi jazabu ilmu kuno. Pakana saya kira ana wong jahat berkangger wong ya aneh, kiyaine ya aneh, masyarakat ya aneh. Bisa ana wong aneh ketara aneh mergo liyane umum, saiki wong aneh ra ketara aneh wong kabeh ya napa? Aneh. Pakana mongko ana sapa Fakana awalaman lagi itu, fakana mongko ana apa sakniku awalaman kawitane wong lagi itu kang ketemu sapa ingsun Umar. Fakola mongko dawuh sapa Umar. Mahatani naklan ya Abu Hurairah kowe gua sandal maksud piye ya Abu Hurairah. Fakultu mongko maten ingsun hatani nakla Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bahasani bi man laki itu ya syahadu alla ilaha illallah mustaqinan bi qalbu basyartuhu bil jannah. Iki sandale Kanjeng Nabi aku nggih pengumuman wong sing maca syahadat yakin mlebu swarga. Umar gak ambil pusing. Fadur apa mukul sapa Umar diati cuma tas Umar. Ben sampean roh antara ulama mbek mubalek ku ben beda. Dadi wong sing dualil ngawur pun cara zaman Sidin Umar dijotos. Bena sajaya antarane dodok loro ingsun. Fakhorar tu mongko terjungkal ingsun isi kedua bokong ingsun. Maksudnya nganti terjungkal. Jadi dijotos nganti napa? Terjungkal. Fakola mongko dawuh sapa Umar, irji ya Abu Hurairah. Kowe ora salah dengar, saya balik. Terus ini konfirmasi, ayo balik. Tenan ta ora Kanjeng Nabi gawe keputusan ngene. Farajatu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa ajastu mongko tumadang ingsun bukaan hale nangis. Balik ben nangis ning berdicotos. Wes ngono waro kifani lan nututi ning ingsun sapa Umar. Dadi dorong-dorong Pak Umar dijunggung-junggungno. Faidan wa ala asari. Umar jebule melok ambek jinggungi kongguri. Ayo nang balik pase piye? Faqala li Rasulullah, "Mala kaya abroh ke ana nangis ana apa?" Nabi tenang. Kultu laki itu Umar, fa akhbartu billadzi ba'atani bihi. Fa darba baina satya darbatan qaratul isti. Wah, gara-gara tugas jenengan kalau dijotos Umar. Terus kala jauh sampai Kanjeng Nabi irji, yo apa-apa bali. Berarti jotos malah kono balik. Faqala lahu Rasulullah, jebule Umar mboten mriku. Faqala lahu Rasulullah, ya Umar, ma hamalaka ala ma fa'alta. Mau apa kamalan dorong apa mak alama falta main pukul karep piye. Abu Hurairah tak kongkon aku ge pengumuman kok kowe main pukul karep piye. Qala ya Rasulullah bi antawa ummi demi bapak ibu kula. Aba asta Abu Hurairah bina alaika malaki ya syahadu alla ilaha illallah mustaqinan bi qalbu basyarahu bil jannah. Apa betul jenengan ngutus Abu Hurairah ge pengumuman nak wong sing ngendikan la ilaha illallah napa dakhalal jannah. Nabi, kalau dawuh sapa Kanjeng Nabi, na'am yo. Yo aku sing ngongkon. Yo ngongkonku yo ngono tenan yo. Jare Sayyidina Umar kala dawuh sapa Sayyidina Umar fala tafal. Mbok nang ngongkon ampun ngoten. Ben sampean ro niki kate ulama ben ro. Ben asal usul hadis mangkola la ilaha illallah jannah. Fa inni mongko sak temene ingsun akhsa iku kuwatir sapa ingsun ayat takilan nas. Ayat takilan ento pasrah sapa anas menungso alih ing atase kalimatul haq utawa kalimatus syahadah. Fakhallihim ya'malun. Fakhalli mongko ngembarno sira, membiarkano sira Kanjeng Nabi ing wong akeh ya'maluna hale padha ngamal sapa anas. Maksude mbok biarkan manusia itu normal, ora usah duwe akidah-akidah sing rawan nyesatkan. Jadi Kanjeng Nabi kala Rasulullah fakhallihim yo breno ngono. Niki kula namaca hadis kali. Hadatsana Ishaq bin Mansur akhbarana Mu'adz bin Hisam qol hadatsani Abi. Angkota qol hadatsana Anas bin Malik. Ana Nabi wa Mu'adz bin Jabal radhifu ala rafli. Pas Mu'adz niku goncek Kanjeng Nabi. Ini maksudnya unta sitok ditumpaki wong loro jenenge goncek. Qala dawuh sapa Nabi ya Mu'adz qala labbaika Rasulullah wa sa'ata qala ya Mu'adz qala labbaika Rasulullah wa sa'ata qala ya Mu'adz qala labbaika Rasulullah wa sa'ata qala ma min abdin yashhadu alla ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh illa harramahu wa 'alan nar. Kecuali Allah ngaramno mlebu neraka. Qala dawuh sapa Mu'adz ya Rasulullah
afala ukhbiru bihannas. Ana ta ora nyritakno ingsun via kelan hadil kalimat to hadhi tafsirah niku annas ing manusa fa tafsiru ben padha seneng sapa annas. Kala dawuh sapa kanjeng Nabi idzan yattaqil. Idzan nalikane mengkono yattaqil padha pasrah sapa annas. Lah niki fa akhbara mongko gawe cerita biha kelan hadhil kalimat utawa biadal hadis sapa Muadzin sapa sahabat Muad inda mautihi nalikane matine Muad oleh gawe hadis gawe cerita ta'assuman krana wedi dosa. Wedi dosa kitmanul ilmi, wedi dosa nyimpen ilmu. Ta'assuman krana wedi dosa kitmanul ilmi. Ta'assuman krana wedi dosa kitmanul ilmi nyimpen ilmu. Niki kula terangno kula sekali mukadimah. Niki hadis nggih kula bolak-balik yang diyakini ulama seluruh dunia ashahul kutub ba'dal Quran Bukhari napa. Kita sering dengar entah itu mubalek, entah kiai, entah siapa saja pokoknya dari mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Wonten sing nambahi mustaiqinan biha qalbu napa mukhlison biha qalbu. Artinya ada yang nambahi mustaiqinan biha qalbu sing atine yakin tenan, wonten sing mukhlison biha napa qalbu sing ikhlas tenan mesti dakhalal jannah. Bahkan ada hadis yang lebih ekstrim yaitu zaman niku Abu Dzar sebagai seorang sahabat itu mensomasi. Ya Rasulullah wa in zana wa in saraka senajan to ya tau gento tau nyolong. Nabi jawab ya wa in zana wa in saraka senajan to tau gento tau nyolong. Abu Dzar cek protes, mosok Nabi wa in zana wa in saraka ya wa in zana wa in saraka. Sampai 3 kali. Kemudian sampai Nabi ngendikan, "Wes Abu Dzar kowe seneng ra seneng iku aku sing ngandani Jibril." Sampai istilah ning bahasa Arab wa in rahima anfu Abu Dzar. Oh, 2 sari rong grumpung kandhani gak langsung muni ya dari Kanjeng Nabi. Lan kula termasuk kiai sing meyakini miso setengah sunat. Kok Nabi wis sering miso nggih biasa. Lho nggih teng hadis biasa wae lak wae hak niku maknane nggih cilaka sira wae. Nabi ku nak nerang sahabat gak paham-paham ngendikane sakilat kaummu. Cek siale mbok mbek anak kowe. Kok diterangno gak paham. Mbok Nabi ne Yogyakarta dadi sopan kabeh. Adane artine biasa Nabi. Tapi biasa miso biasa. Lah Nabi Ibrahim nggih biasa miso. Ufil lakum wa lima ta'buduna. Ufil artine napa? Ya jancuk wae golongane ngono. Golongane wis wae ngoten. Abu Dzar bantah terus dari Kanjeng Nabi wa in rahima an Abu Dzar. Oh dasar Abu Dzar irunge grumpung ya. Irung coplok ya. Dari Abu Dzar, wis coplok lah, penting lega aku bantah. Nah ini nanti karena hal ini sensitif, saya nerangkan nanti 3 tahap. 1 dari formal riwayat ya, dan ini harus sampai pegang formal riwayat. Nomor 2 kemudian asal usul kenapa manusia segampang itu memahami mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Terus yang ketiga dari segi hakikat, hakikatul ilmi, ya atau hakikatul maklum. Ya dari segi riwayat niki rukono ya. Dari segi riwayat itu tidak ada sebuah keputusan agama yang apapun objektifnya atau apapun benarnya tetap mengundang resiko. Ini mengundang apa? Resiko. Agama Islam itu kan identik dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan jelas-jelas secara akurat, secara valid Abu Hurairah jelas-jelas didhawuhi Nabi kon nggih pengumuman nggih pengumuman mangkola la ilaha illallah mustaiqinan biha qalbu dakhalal wong sing yakin la ilaha illallah mesti mlebu swarga. Tapi ketika keputusan itu diumumkan oleh Umar, Abu Hurairah dijotos nanti tiba. Karena Umar mikir, wong saiki apik gelem salat, gelem zakat, gelem sopan, kadang-kadang nak waras ya gelem sedekah, gelem apian nyepuro kancane barang pokoke do waras. Tapi gara-gara minimalis paham la ilaha illallah. Itu kan wong terus iso agak zakat lah pokoknya qala la ilaha illallah, medhit lah pokoknya qala la ilaha illallah, gentol lah pokoknya tetap qala la ilaha illallah. Sehingga dawuh Nabi begini oleh Umar dianggap bahaya. Mana Abu Hurairah jotos. Menawa kan Umar ya pinter ini. Jotos Abu Hurairah kan gak resiko, paling uteke sing salah paham. Dadi jotos. Bareng takon ning Kanjeng Nabi, napa betul ya Rasulullah engkau mengurus Abu Hurairah ngene? Jare Kanjeng Nabi, "Yo, aku sing ngongkon." Abu Hurairah cerita, "Tapi kula dijotos ya Rasulullah." Akhirnya takok Umar, "Kok mbok jotos piye?" Itu bahaya sekali ya Rasulullah. Faqallihim ya'malun. Mbok biarkan manusia itu ngamal, ora usah jenengan ajari sing minimalis ngeten malah ruwet.
Ternyata nih Kanjeng Nabi ngendikan fakhalihim ya nak ngono jajarno. Jadi ki mubalek sing biasa ngomong ngono iku kudu tobat. Iku dhisik zaman Umar kafaroe dijotos. Dan perlu dicatat Rasulullah sudah merevisi itu, tidak boleh diriwayatkan. Jadi nak riwayatno kudu sempurna kaya kula ngajinya nganti bar. Akhirnya Nabi kan nuruti Umar, fakal. Ya sudah jangan sebarluaskan, jangan publikasikan, jangan maklum. Aku nanti tangklit Hansar. Gak ngono Gus. Umar dari sahabat kok wani Nabi ini, cangkemmu. Umar ya sahabat tapi mertuane. Kowe ngaji ku mikir ngono. Ya Umar sahabat tapi apa? Mertuane. Nah, mertua ndak dimantu ya. Gus aku mau buka guyon. Aku yo gawe guyon. Dari sahabat kok wani Kanjeng Nabi ya Pak. Mantune apik kandhane mertuane ya nurut. Fafal iki. Ini dari segi apa? Riwayat. Riwayat absah yang diyakini sahih oleh ulama. Ini ku Bukhari napa? Muslim. Buat takokno ulama Wahabi si Allah nggih ngakoni. Kalau Bukhari Muslim itu kitab sahih. Kemudian kedua riwayatnya Mu'ad. Ini ku pas nate sak unta, sak tunggangan mbek Kanjeng Nabi dawuh seperti yang didhawuhno ning gone Abu Hurairah. Pokoke mangkola la ilaha iku haramahu alam, nah gak bakar mlebu neraka. Tapi ketika Mu'ad ini berbalik, yes, kalau riwayatnya Mu'ad itu berbalik, artinya ketika Nabi ngendikan begitu, Mu'ad langsung senang. Ya Rasulullah, afala ubasyiru binnas. Ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan? Jadi Mu'ad langsung ingin supaya umat itu senang. Afala ubasyiru binnas. Ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan? Jawab Kanjeng Nabi, idzan yatakiru. Ojo umum nongko uang terus lampati ngamal, mau mentang-mentang sak la ilaha illallah. Ini perlu sampean catat. Akhirnya Mu'ad menceritakan hadis itu nunggu mau mati. Selama mata kelerek-kelerek. Iku lagi nyeritakno hadis iku. Jadi dianggap ilmu pamungkas. Ciri utama ilmu pamungkas itu digakno nek wong ape mati ora dienggo pidato, paham? Ben sampean ngerti ini asli riwayat lho. Akhirnya Mu'ad mau kapundhut itu diceritakno hadis iku. Ta'assuman mergo wedi dosa kitmanul. Jika mulai angkatan sahabat tabi'in ini kira nyeritakno hadis iki ngenteni meh mati, paham ya? Ora go modal bidah. Saiki mboten enten etika ngoten niku mboten. Sing pidato ya mergo ora paham. Aku yakin sing pidato ora tau maca hadis iki lengkap. Wong dene dhewe ya ngutip. Sing rungokno ya tambah ora paham. Wes ora paham seneng mergo mlebu swargamu murah cocok gak paham ya. Jadi ku asal usule ini. Tapi teks asli tentang jaminan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah itu ngalami kayak begini. Ngalami dialog ilmiah, ngalami pertimbangan sebab akibat. Dan akan bahaya kalau manusia meyakini la ilaha illallah kemudian langsung dakhalal jannah. Makanya Nabi disomati Umar, faqallihim ya'malun. Jangan begitu ya Rasulullah. Manusia biar saja. Enggak usah ngendikani begitu, mari enak-enakan. Enggak usah ngamal mergo mentang-mentang wis sekolah la ilaha illallah. Ya itu dari segi riwayat. Akhirnya dari Nabi sampai tabi'in sampai kita, riwayat itu sampai kita itu nunggu inda wautihi. Yaitu kalau sudah mau mati baru diriwayatkan ke muridnya, ke anaknya. Begitu terus. Sampai zaman Edan ini juga modal bidah. Mulane kadang iki bener riwayat zaman akhiru kasirun kutoba qalilun ulama. Sing tukang pidato akeh, ulamae mesti tidak. Artinya apa? Agama yang sampai ke masyarakat itu kan yang versi mubalek. Karena rata-rata ulama ora iso pidato, mergo ora lucu. Sing pidatone lucu laris, tapi cara menyebarkan agama bener ora tau sinau. Lah dina mlepuk ping 3 le sinau kapan? Paham? Dina kok pidato ping iku lek mutolaah aku kapan? Gua boten ate pengajian teko, mbok tampa kula ngundang pengajian gede boten ate. Mun terkenal. Oh tenan. Tapi rata-rata sing diundang balik rata-rata nanti ngaji kula, mesti kula nuwun tenan, ampun tenan. Ya itu juga kula nggih sing khas ulama ben ulama. Ulama wis mulang ngaten iki ora usah bedas. Sing undang dosa. Paham? Undang dosa. Kula sering diundang tiyang tak omongi, kowe ojo gambar ulama kon pidato. Tapi ini ku kersane wonten ulama sing pidato dosa. Ora niat ngaji ngene gak gelem ya wis. Ulama gambar amen. Guru pidato ben pidato amen ngono. Tapi ya muga-muga tobat nak gawe ajaran salah.
Jadi bahaya sekali. Makanya ini kembali itu tadi saya mengatakan dari segi riwayat. Asal usulnya hadis mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Ternyata Rasulullah itu disomasi Umar. Itu bahaya sekali ya Rasulullah kalau itu dimaklumatkan, dipublikasikan. Nyatanya Nabi nuruti, faqallihim ya'malun. Begitu juga ketika era Mu'ad. Ketika Mu'ad minta supaya itu disebarluaskan oleh Nabi, ya jangan. Sehingga Mu'ad meriwayatkan itu nunggu indah mautihi, ta'atuman. Karena takut kitmanul ilmi, meskipun situ tetap diberitakan tapi nunggu dekati mati. Dan cara memberitakan Mu'ad murni karena takut menyimpan ilmu. Kalau disimpan Mu'ad kan bahaya. Ilmu itu tidak sampai ke tabiin, tidak sampai ke kita kan. Andai kan saat itu Mu'ad tidak tapi kalau menceritakan secara berlebihan, secara arogansi, secara memanfaatkan, nanti juga menjadi Islam yang gento-gento, mergo mentang-mentang, wis modal, la ilaha illallah. Itu bahayanya kalau diceritakan secara ngawur, melahirkan Islam gento. Mentang-mentang mangko la ilaha illallah, tapi kalau tidak ada menceritakan sama sekali, ilmu ini hilang. Sehingga kita baca dua riwayat ini sudah sempurna. Riwayatnya tetap kita sampaikan, tapi sempurna. Termasuk pertimbangan fakholihim ya'malu. Terus nomor 2, saya bicara dari segi syariat. Ini dari segi riwayat. Kita punya trauma, entah itu fiktif, entah nyata, entah apalah. Kita punya trauma kasus Siti Jenar. Orang yang mendalami la ilaha illallah secara intensif, ya, entah itu disebut kalimat sodo, bosuluk, boseloko, mbah kono semua. Orang yang memahami la ilaha illallah secara intensif, itu pasti menuju ilmu hakikat. Dan menuju ilmu hakikat pasti ngalami hakikat yang khoyali. Ini rungokno tenan iki. Hakikat yang nopo? Khoyali. Dan hakikat yang khoyali ini mulai menipu. Ya, kalau sudah begitu ruwet. Misalnya ngeten nggih. Ketika kula maca nggih diskusi ini utai perdebatannya kali jago mbek Siti Jenar. Saat itu ada Sunan Bonang juga. Kamu sujud pakai apa kali jaga? Ya pakai jasad. Dari Siti Jenar, daging kamu itu hanya onggokan daging. Nanti itu jadi bangkai. Dan setelah jadi bangkai itu habis. Kamu nanti ditulis Tuhan tidak termasuk yang sujud. Kebuat yang mbok sujud itu bentek. Mikir kan juga. Rugi ke sujud mbek bathuk mbek tangan. Jasad sampeyan kuntek. Ora ana sing crita kowe nak sujud mergo jasad itu mau sampeyan dadi bang. Lah nek ngono sujud ning hakikat ora usah bathuk, ora usah tangan, ora usah sikil, yo rohom iku lho kon sujud mbek pangeran. Nek sujud mbek fisik ku rugi wong fisik sobanan. Mikir kali. Wong bolak-balik kali Joko mantan wali preman terus jadi debat pusing. Siti Jenar tahu belajar tak tahu ning Irak. Yang jelas yang mulang gak satem ora menangi. Wah, ini menjadi perdebatan. Sehingga keyakinannya kayak Siti Jenar, la ilaha illallah itu ya wahdatul wujud itu, innalillahi wa inna ilaihi. Selama ini kalau orang syariat misalnya, orang syariat itu kalau ada orang mati, misalnya Kak Ruhin mati, ini aku kan muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un, saiki Ruhin wis mate. Mate itu balik ning penge. Itu cara wong hakikat kan salah besar. Orang mati itu tidak ada, cara ilmu hakikat dan orang mati itu tidak ada. Roh ini tersiksa di alam fisik. Jadi ruh-ruh ini tersiksa di alam fisik. Karena ketemu ning jasate ruh. Tersiksa itu. Aku rewa ape mangane kudu kerja piring Jepang tersiksa roh. Asal roti memang tersiksa. Misalnya kiai ape mangane dadak kudu pidato 2 jam bareng tersiksa. Roh kenapa? Tersiksa. Mergo roh ora buta mangan, ora buta ngombe, tapi gara-gara melok fisik. Paham ya? Loh ini tenang dia ketawarai ya bener. Lah kula boten. Sampeyan betul lho guru waras maksudnya nggih. Artinya waras secara akademik karena ada referensi, ada marojek nggih. Waras secara hakikat. Kula niku umpama rasake sampeyan wis ning ilmu hakikat. Artinya saya juga ngalami ilmu hakikat. Lan ketika sing aran hikam wong ora tau muka safar ora jadi ulama. Entah sekian detik ulama itu harus pernah mukasabah biar merasakan ilmu nopo aja. Tapi ilmu hakikat itu bisa dilogika kan sebelum sampai secara musyahadah. Paling enggak bisa sampai secara logika. Manusia itu mulai Nabi Adam sampai sekarang itu kan punya roh dan roh itu tidak makhluk. Ya, roh itu tidak makhluk. Ketika roh itu diletakkan di jasad dia itu tersiksa.
Karena ketika dia ke jasad fisik, namanya mengalami keterpisahan dengan yang abadi. Dia ini ning jasad fisik tersiksa. Karena dia harus di alam yang kasat mata, alam mulki. Tersiksa. Ketika dia tersiksa, melok ruhin, akhirnya dia mangan kangelan, akhirnya lesu mangan. Padahal roh gak butuh mangan, perlu dicatat roh gak butuh. Ya ora butuh gunung kidul barang, kan ora butuh rabi. Paham kan? Ya ora butuh putus cinta, ora butuh pegatan, ora butuh macam-macam. Paham? Tapi karena dia nemplek jasad sing butuh mangan, butuh rabi, butuh wedoan macam-macam. Akhirnya roh tersiksa. Suatu saat kalau roh ini dalam bahasa manusia mati, ini dalam bahasa manusia mati. Ini hakikatnya roh itu tidak mati, dia kembali ke habitatnya. Ini disebut innalillah. Kita ini dari awal ya dengan Allah. Wa inna ilaihi juga kemudian nanti kita pasti kembali ke Allah. Dan itu diyakini betul oleh orang wahdatul wujud. Jadi kalau roh mati itu ya tidak ada mati. Roh sekarang itu kembali karena sudah lama mengalami keterpisahan mergo melok fisik-fisik dak ono kerja dasinan, ono nggo proposal lan ruwet to roh ku melok. Paham itu? Kita di roh ku napa melok ruwet. Lah roh ya tersiksa ngaku ora butuh mangan, ora butuh proposal bocah ngalor. Itu tersiksa. Makanya dalam cerita-cerita Jalaluddin Rumi yang otentik di kitab-kitab begitu. Ketika beliau mau meninggal muridnya itu nangis dari Jalaluddin Rumi. Kamu jangan nangisi saya ini mau pesta perkawinan. Kamu tidak merasakan penyesalan saya ini lama menyesal karena harus hidup bersama kamu. Terus saya ini tersiksa karena ngalami alam yang rusak, yang fana. Alam yang harusnya roh saya itu di alam abadi bukan di sini. Maka jangan tangisi kematian saya. Kematian saya adalah kembalinya roh ke habitatnya. Semenjak itu kematian dianggap malam perkawinan karena roh kembali. Walhasil ngono iku cara ilmu tasawuf bahasa Arab jenenge wahdatul wujud, kena Jawa Yogyakarta Solo ke Adan jenenge manunggaling kawula. Mergo sing rawan ngono rugen to, Pak. Nek tak terangno detail. Dadi bathuk mesti iki buku sujud kan. Niku sampeyan ilang. Dadi seksine ora ono cara teorine sinten Siti? Rugi kowe. Jadi ya gendho. Lah kali coba mantan preman jak debat terus ora ngono mbok terus tak pateni kowe. Lah debat iki ora iso. Premane kumat. Ya ta preman jak debat ilmi. Ngono ku model. Kali Joko yo ora salah, dhisik Dina Umar nggih ngoten. Umar sahabat top. Lah jak debat atau milih patenane ya Rasulullah. Gak iso dene ilmiah. Mantar preman pasar ukat terus jadi sahabat top debat yang milih mate. Jadi wonten cerita wong Yahudi njaluk keputusan Nabi, bareng wis diputusno Nabi cek mamang. Ndak tenang keputusane ngono dalam sengketa duniawi. Bariku takok ya Ali. Ya Ali, aku mau sowan ning Nabi Muhammad. Dikai keputusan tapi mamang cara kowe pilih. Ambek Ali dikai keputusan persis kanjeng Nabi. Cek mamangane takok Umar. Apa marah aku mau singgone Muhammad, singgone Ali, kayak keputusan kok mamang mar. Cara kowe piye? Urusan duit. Entah ini. Entah dia melepuh buat apa? Uang diputus Nabi ora mar. Buat mati. Awe. Mereka mantan apa? Cara mantan intelektual kan ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi. Kan bareng cara Ali ya gak percaya wis kandhane. Ora mesti carane tenan. Lah ora apa patene. Ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi, nek percaya ora situ Yahudi Muslim. Lali situ Gustur. Are Gustur ra beda piye tenang. Ali nyen ngoten watake ngoten. Nasibe padha. Ali itu ilmuwan yang jadi presiden gak sukses. Sing niru nggih Gustur. Mergo ning dinggo negara wong pinter mimpin ra sukses. Wong pinter gampang maklumi. Lah misalnya kita jadi kiai wong pinter, Pak Yai santri ini pacaran, maksud jangan anak cerita besok. Wah ruwet, terus malah dalil dinalina subuh syahwat minan. Iya pondok tanpa pelaturan tadi. Paham ya? Ruwet dah. Mana jogeman, jadi kiai pinter teman-teman itu jogeman. Jadi biasa, wae ono syariat sidik-sidik. Sing kamane ono santri pacaran tersinggung, ono santri nakal tersinggung. Sing ono rasane lah, dunia ono apa? Jadi nak guru kula nu urusan ilmu semi hakikat, mon gitu. Sehingga kayak Siti Jenar, cara pandang Siti Jenar itu masuk betul ning gone pemikiran para santrinya.
Kados Ki Ageng Pengging, siapa masuk betul karena masuk akal. Cara mereka apa? Betapa tidak ada artinya fisik ini. Nah, kalau semua fisik ini tidak ada artinya, kemudian yang ada artinya itu roh, perjalanan apa? Perjalanan roh, sehingga diartikan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Lah kemudian sekarang sampean tak tanya misalnya, ini latihan ilmu hakikat. Wa mahyaya lan penguripan ingsun. Kalau ingsun itu artinya fisik atau jasad, itu keliru besar karena jasad tidak pernah hidup. Yang hidup itu roh. Paham ya? Sekarang artinya wa mamati itu apa? Kematian ingsun. Kalau roh itu tidak pernah mati, berarti kematian roh adalah keterpisahan dengan yang agung atau yang abadi. Dan semuanya itu lillahi rabbil alamin. Sehingga mereka mengatakan kematian itu satu pesta. Mulane kados Bilal ditakoki, ya Bilal, ketika murid-muridnya nangis bergape mati, ya Bilal ge seneng ae. Godan nalqal ahibbah Muhammad dan wa hisbah. Ya nak mati malah seneng tuh ketemu kekasihku. Sebab itu kematian tidak pernah jadi problem bagi mereka sing soleh, sing menembus ilmu hakikat. Paham? Tapi ilmu hakikat kayak ini itu yang diyakini Siti Jenar, diyakini Jalaluddin Rumi, diyakini para wali-wali wahdatul wujud. Dulu Syekh Husain Sinten Al-Halal. Itu kemudian melahirkan prahara syariat. Prahara apa? Syariat. Sebab itu Wali Songo, oke Siti Jenar benar dalam filosofinya, tapi harus dibunuh. Karena menjadi prahara syariat. Sama dengan yang dikatakan Nabi itu benar, tapi menjadi prahara syariat. Akhirnya disomasi oleh Umar radhiyallahu anhu. Jadi sebetulnya sama, pola-pola ceritanya sama. Intinya sebuah ilmu hakikat harus dikawal napa? Syariat. Nggih kula bolak-balik. Contoh paling gampang wit pisang. Wong nak mangan gedang kulitnya tetap dibuang. Tapi umpama gedang dari awal ora usah kulit, ra sido dadi gedang. Paham nggih? Meskipun kon ape dipangan ya dibuang. Tapi kita tidak bisa membayangkan pisang dari awal tanpa napa? Mbah kekeringan, mbah bosok, mbah ora sida dadi napa? Pisang. Terus pentingnya syariat lagi begini, malah penting ngaji wali-wali syariat yang pinter kados Sunan Kudus, kados Sunan Bonang. Andai kan tidak ada syariat itu dunia pun mesti rusak. Contoh paling gampang masalah pornografi, porno aksi. Jadi jenar ada omongi ngono ibu ngakak-ngakak deh. Dari pangeran wis pirsa, kowe nek klambi pangeran ora tentu ya ora usah klambenan. Wong ora ana gunane. Kalau yang paling penting itu nazarullah, kenapa kowe klambenan barang? Wong kowe klambenan ora pangeran tetep pirsa. Nyatane di jenar nak mulang nggih coba klambenan lah intine napa? Dinya ada nabi Sunan Bonang. Nah kowe percaya kabeh nazarullah ora usah napa? Klambenan. Tetapi teori rasa kelambenan itu dinggo tenan. Mulane nek pas do wiridan aliran sesat ciri utama. Kira kelambenan tenan. Lah ruwet to. Lho iki tenan iki cerita. Iki pentingnya ngaji nggih. Ben sampean ngerti variasi riwayat, kemudian kita orang syariat harus kayak apa, kemudian kenapa menjadi aliran wahdatil wujud. Lah terus kita-kita ini ya, kita-kita ini kan orang syariat. Memang kelemahan orang syariat itu akeh kok sampean-sampean siji mesti ra kramat. Modele nek ora di dhuwit bingung, ruwet. Urip wong syariat lho apa? Dineng bojo wedi, dineng tangga wedi, pengaruhe menurun. Pancen orang syariat itu banyak kriminal tauhidnya itu memang jelas. Melane kiai-kiai peke nak ketemu kiai-kiai sing setengah jaza wedi mergo iso nebak atine. Dene meriang langsung. Sing kiai ra tau salat keramat padahal ngambungan wong. Sumudina salat 4 waktu kok ora tau keramat. Wong ape buah utang tanggane iku keramat apane? Sing kono ngawur ngawur sowan pirang. Meriang oleh syariat ngadepi wong hakikat napa? Mulane jogeman dadi wong syariat sing ngene iku bahaya. Nah, kula mboten ngarah. Sampai dadi wong syariat sing ra keramat. Bahaya sekali itu bagi perjalanan agama. Kalau sering ketemu kiai-kiai yang terkenal keramat di Juwaduk tiang-tiang hakikat. Ditantang kanca-kanca kok wani. Nah, tantang aku tetep rawani kok. Mikir deh. Karena orang yang sama-sama ke jalur hakikat tetap punya alamat, tetap wonten sima fi wujuhi min asaris. Cara pandangnya mesti sama. Kalau nanti ketemu murid, ya artinya yang ikut aliran Siti Jenar, dia ada sholat, ada apa, hidup di satu tempat gitu. Padahal dia bisa baca ihya. Dulu pernah mondok di Mekah, pernah di Irak.
Niku ya meresahkan para kiai. Kemudian sebagian mereka minta saya suruh ketemu. Ya walhasil kalau ketemu. Ketemu pertama ya. Jenengan Gus Ba, tapi zaman roh jenengku teu pernah tak arani muka sapa. Nggih biasa mawon. Kula ora usah kenal jenengan nggih kenal. Dadi kula nggih biasa mawon. Lah niku pernah ngajari ajaran. Saya Gus ning donya tak enteni mau turu-turu ngenteni mati ngono Gus kok repot. Ucapan kula terus enak. Sambane jare wong hakikat wong ngenteni mati bareng. Ya mati yo saiki iku. Ora usah ngenteni saiki padha-padha wis napa? Wis mati. Ya saiki wis padha-padha wis urip. Wis padha kabeh. Nah, cara ilmu hakikat kan terus sama semua. Napa? Sama semua. Tadi makanya itu tadi. Kalau baleni malih logika hakikat itu begitu ya. Roh itu ditiupkan oleh Tuhan ke kita. Kemudian roh karena ikut alam fisik, alam jasad, roh ngalami yang kita alami. Nggih. Ketika roh ngalami yang kita alami dia tersiksa. Nah, ketika roh sudah terpisah dari jasad yang mengekang, yang memenjara ini, dia senang terus kembali ke Tuhan. Ini disebut innalillahi wa inna ilaihi. Lah jasad ini kemudian menurut ilmu hakikat enggak ada gunanya sama sekali total. Hilang di telan tanah. Lah kalau begitu jasad ini nak mbok agul-agulan. Gusti bathuk kula tak nggo sujud tangan kula ndi buktine tangan wis ra ono. Bathuk wis ora. Mulane dari Siti Jenar, hanya wali bodoh kayak kalian yang punya ajaran bodoh begitu. Malah rasupan terus. Mulane Sunan Kalijaga semangat kon mateni mergo tambah omongane glodro dindi. Tapi yang enggak disadari Siti Jenar yaitu tadi. Inti dari ilmu hakikat itu kan tunduk sama kersane Tuhan. Kalau sudah tunduk pada kersane Tuhan, kalau kersane Tuhan roh kita harus di jasad. Dan wujud jasad kita ini juga karena kehendak Tuhan. Kenapa yang wujudnya jasad yang karena kehendak Tuhan engkau ingkari? Sementara wujudnya roh tidak kamu ingkari. Toh wujudnya jasad ya bi iradatillah wa bi masyiatillah. Wujudnya roh ya bi wujudit bi masyiatillah wa ira. Harusnya fungsi jasad juga harus kamu akui toh Siti Jenar. Wong sekarang kita punya jasad ya bukan karena kita, karena kehendak Allah. Kenapa kamu ingkari? Berarti kamu ingkari kehendak meneng Siti Jenar. Makanya hakikat yang pertama semi itu pasti khayal. Lah Siti Jenar itu hakikatnya baru yang sampai khayal itu. Jika dia tersesat. Sebetulnya kalau sudah hakikat beneran itu tidak perlu khayal begitu. Artinya tidak perlu khayal jasad kita sing senajan ora ana gunane ini. Tetap piye wae wujudnya karena kehendak Allah. Juga kita harus terima. Apapun kekurangannya, apapun kenaifannya, ironisnya harus kita terima. Ini sebagai bentuk penerimaan kita pada masyiatil. Begitu juga keadaan roh kita sebagai penerimaan atas masyiatil. Meskipun ada teori-teori roh yang lebih valid. Lebih valid misalnya begini. Kanjeng Nabi itu suatu saat ininya terputus karena perang Uhud. Itu Kanjeng Nabi nggih dolanan drijine ini. Napa cara napa dari jemari ini Nabi putus. Iki dolanan. Jadi Nabi sendiri kadang sering ngajarkan ilmu hakikat. Hal lagi illa usbun udmiyat wa fi sabilillahi ma lafidu. Kowe ora trimo fisik, bentuk fisik jari jemari sing ditebir berdarah. Tapi nak kowe wis fi sabilillah ayo wis balik ning habitatem. Sehingga kenapa para sahabat itu ketika dicincang, ketika putus tangannya, putus kakinya, sahabat yang usul ke ilmu hakikat itu malah senang. Karena jasad kita ini kan ila sabilillah menuju jalan Tuhan. Sekali dia sudah terluka fisabilillah itu sudah menemukan formatnya. Cara teori Cina bisa menemukan formasinya. Paham gitu? Orang kok malah ngeluh itu berarti goblok kita ngeluh. Paham tak? Paham ini apa? Jadi, makanya Nabi ngertikan ya itu sudah. Itu sudah ketemu formatnya. Ketika rohnya para syuhada nanti kembali ke Tuhan ya ketemu formatnya lagi. Itu disebut wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amma. Dia tidak mati sesuai formasi awal, yaitu roh kembali ke Tuhan dan jasad ikut mengawal. Nah itu Nabi kadang ya pakai ilmu hakikat begitu. Mulane kula bolak-balik matur, kula nunggis mulai umur 20 tahun napa pinten. Kula asline nggih gadah penyakit dan ekstrim penyakit saya. Sampai saat ini kula nak ngobatno ndak lebih 50% nggih karena saya tetap berpikir. Misalnya cara syariat kan berubah, tapi cara hakikat
Apa betul keberadaan saya di alam ini penting? Sehingga aku kepengen urip tak bela-belani ngantek atusan juta. Jangan-jangan penting mati ikuti bang uripku. Lah nak ngono lha apa tak bela-belani? Entek atusan juta. Jadi misalnya kita berobat ya mau ya dari nabi kan berobat ya berobat. Pokoknya kita Islam masih mau geruda-gerudu kadang orang paham. Sekali kamu mengamati dengan sisi hakikat. Coba sekarang sampean pikir, coba sekarang nggak pakai logika hakikat, pakai logika syariat saja. Saya ini misalnya asetnya 10 juta, misalnya, saya punya aset 10 juta. Tapi misalnya aku rugi nawar atau dipengaruhi di masa depan sama nih. Kalau kulo kan sangane cara teori di masa, misalnya kulo rugi, artinya kere di duit 10 juta aset. Tujuan saya sembuh kan supaya aku iso sembuh sehat, engkau iso kerja untuk anak. Tapi karena saya sakit nanti operasi tidak 10 juta. Operasi ndak 10 juta. Wong aku repair mesti iso marisi anak. Apa meneh nek 10 juta tak ada gue berobat malah jelas ra iso marisi. Lah nek ngono penting matiku ya dibanding 10 juta. Karwan iso diwaris langsung. Sementara nek aku mari dibiayai 10 juta rong mesti mari 10 juta mesti entek. Artinya tidak ada jaminan kalau berobat itu secara fisik ke depan lebih baik. Soalnya malah ngentekno donya enggak jelas akibat positifnya. Misalnya tetap lumpuh, duit teori loh. Bapak artinya apa? Teori hakikat tetap lebih benar bahwa hidup itu tidak ada artinya. Semua itu tidak ada artinya. Berobat apa enggak berobat semuanya tidak ada arti. Teori loh gini. Sehingga kalau kita tengah-tengah aja tengah-tengah. Kasus kula misalnya loro nggih berobat. Gusti separuh kula nglakoni syariat, tapi sebagai kula ulama fikih separuh kula lakoni napa? Jadi kula tetap mboten ngarah obat 100%. Tapi orang Arab berobat wong kula tiyang napa? Syariat. Tapi memang faktanya itu begitu. Cara Kanjeng Nabi kadang Kanjeng Nabi berobat. Kadang Kanjeng Nabi wis nikine tercincang dige guyon nak. Wa laki illa usbuun utwiyat. Ora kok tripis gak melok-melok. Nah, bukti bahwa jasadnya begitu tidak penting. Kayak Said Hamzah. Menurut Said Hamzah nganggep wahyu bentone ra karuan. Kalau teori Siti Jenar itu benar, teori Jalaluddin Rumi benar teorinya, ya orang kok rasolate lho, maksudnya kok nang anut rasolate. Benar cara analisis roh. Ketika Sayyid Hamzah dinyatakan mati oleh manusia, oleh hukum manusia dinyatakan mati karena dia sudah tidak bergerak. Dalam teori hakikat kan rohnya Sayyid Hamzah sudah fi khawasili tuyurin khudrin. Rohnya sudah diambil Tuhan, tidak mati. Paham ya? Ketika rohnya Sayyid Hamzah sudah diambil, jasad ini sudah tidak punya rasa. Sekarang secara syariat kasat mata kita tahu, wong jasad nak diinfus, di sayat-sayat dioperasi ora kroso. Apa meneh saiki ruhe wis bisa. Lah ya jasad itu cek gampange, dioperasi dibius saja terus tidak kerasa. Apalagi rohnya sudah diambil. Lah saiki bayangkan, ketika Sayyid Hamzah itu sudah di atas, niku kira-kira delok wahsi ra wong bentuk. Lho wong kok baca igabus. Ketika jasad benar-benar tidak penting, kemudian jasadnya Sayyid Hamzah kan dicincang oleh wahsi. Ketika rohnya sudah diambil kan Hamzah tidak merasakan. Berarti Sayyid Hamzah guyu-guyu wahsi. Wahsi cek bentuk nih gabus dicincang. Paham ya? Lho niki tenan. Artinya ketika pandangan manusia iba kepada Sayyid Hamzah karena dicincang, dimutilasi oleh wahsi. Wahsi tidak mengalami Pak Sinten, Sayyid Hamzah tidak mengalami apa-apa karena rohnya sudah bersama Tuhan. Dan iso wae Sayyid Hamzah malah guyu-guyu wahsi. Cek goblok gabus kok dicincang. Lah nak ngono rak mirip, makanya dalam hal ini itu dalam teori roh itu sebetulnya Siti Jenar tidak sesat dalam teori roh. Tapi jangan katakan itu penemuannya Siti Jenar. Siti Jenar itu terlambat. Sebelum itu ada Husain Al-Khallas. Sebelum itu ada Jalaluddin Rumi. Sebelum itu juga ada sahabat, ada nabi. Cuma cara aplikasinya Siti Jenar melenceng. Jadi jangan katakan kok tak kampus-kampus. Itu pendapat Siti Jenar itu malah goblok meneng. Siti Jenar itu sanut, paham? Maksud apa? Wis anut. Nah, teori yang sama terjadi pada Yesus Kristus. Ketika Yesus misalnya secara lahir dicincang, dimutilasi, diapakan oleh orang Yahudi. Sebetulnya rohnya dia sudah bersama Tuhan. Kembali ke Tuhan Bapa, nah cara Kristen. Nah cara Islam ya balik ini pangeran. Andaikan itu iya, itu ya ada masalah. Karena hakikatnya dia tidak dicincang, tidak dibunuh.
Adekan iya lah, tentu menurut Islam yang dibunuh Yudas atau siapa itu yang masuk dia lah. Tapi sama sebetulnya teorinya sama. Kalaupun ya tidak ada masalah. Oke, kalau misalnya Nabi Isa karena ada kontroversi menyangkut dia atau Yudas. Sekarang yang Zakaria dan ya Zakaria ya itu dicincang betul oleh orang Yahudi. Matinya dimutilasi. Tapi dia tidak apa-apa. Karena ketika beliau dicincang, rohnya sudah diambil. Ini rumah tenan kan, bener untuk kendel mati paham kan ya. Jadi maksudnya ini kalau ajari, nak mati itu tidak problem. Ya ini kalau urip mati loh. Dan ini bersamaan paham ya. Kaitan la ilaha illallah ini nanti semuanya sama kaitan sama apa? La ilaha illallah. Ini nanti ujungnya sama dengan la ilaha illallah. Begitu juga seterusnya. Misalnya Yahya kalian sinten? Zakaria. Ketika Tuhan ditanya, jadi tenggene alam malakut pengiran ditakok, ya Allah, Yahya dan Zakaria itu kan hamba pilihan engkau. Ketika dicincang kok jenengan biarkan. Endi Yahya Zakaria dicincang? Aku iku ora goblok dari pengiran. Sedurunge dekne dicincang jasate ruhe tak jupuk. Dadi dekne ora krasa blas. Begitu juga ning tafsir-tafsir sampean lihat wa Maryam. Sayyidah Maryam yang istrinya Fir'aun. Itu kan dia iman sama Nabi Musa Asia. Asia imro'ati apa? Fir'aun. Asia imro'ati Fir'aun. Ya. Itu kan dihukum oleh Fir'aun. Ketika mau ditumpahi apa? Batu besar. Itu Allah ketika di pangeran. Ya malaikal mauti. Cepat ambil rohnya. Sebelum dihunjami batu besar. Terus rohnya diambil. Sebab itu dalam hukum Tuhan itu tidak merasa bahwa Tuhan membiarkan Asia, membiarkan Hamzah, membiarkan Yahya, membiarkan Zakaria. Dalam hukum Tuhan semua orang ini roh-roh terhormat. Akhirnya nak anggo teori iki sing nyincang malah goblok wong gabus goblok cincang ngono lho. Dadi nak anggo teori iki malah berbalik, sing goblok sing nyincang. Paham? Yo ora kok sesuai sampean kiaskan saja. Wong dibius wae disayat-sayat gak kroso. Kaya apa nak ruhe bener-bener wis tercabut terpisah. Rasane ning ndi? Iku sing disebut wala taqulu limayuk talu fi sabilillah napa? Lah kemudian roh ini kemana? Nah, roh itu sudah menyatu dengan kalimat tauhid. Mesti roh itu bersaksi la ilaha illallah. Itu sing disebut ning alam roh ketika Allah tanya alastu bi rabbikum mesti qalu bala. Mesti mereka jawabnya apa? Bala. Karena alam roh tentu lebih mudah bersaksi akan keberhadiran dan keeksistensi Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Paham ya ini zaman penting. Nah, ketika kalimat tauhid sudah menyatu kayak begini, itu mesti kalimat tauhid sing mesti langsung untuk swarga. Itu dimaksud Nabi mustaiqinan biha qalbu mukhlishon biha qalbu. Ati itu qalbu kan enggak bisa kamu artikan jantung atau liver kayak teori modern sekarang. Misalnya qalbun itu apa? Dari kiai qalbun itu jantung. Nah ngono beda mek liver. Lah nek liver apa kabidun niku akal-akalan aja padha ora paham. Bahasa kolbun, fikrun, aklun itu sesuatu yang misteri. Lah roh ini kemudian dengan kalimat tauhid sudah menyatu disebut mukhlishon biha qalbu. Ada tingkat kemurnian hubungan roh dengan kalimat tauhid. Lah kalau begitu pasti dakhalal jannah. Karena tidak mungkin kalimat tauhid kok di neraka. Lah ini mau masalah-masalah hakikat. Wong sing gak tahu petualangan hakikat, momene sing sering bingung bakas duit, bayar kredit, utang jatuh tempo. Ora usah melok mikir, utek wis entek go mikir duit. Sing mahasiswa sok mikir men pacaran. Sing santri-santri sok mikir hakikat tapi bekembe utang mbek kredit. Mulane anut kula mawon, kula ora pati bingung urusan donya, rada orisinal lah. Kaya kula barang rada orisinal. Hanya tingkat erotnya dari dunia sudah bagus, maksudnya pembuatan parah. Nah, kula jare wong dipengaruhi ora roh. Dari wong kula ngalim ora roh wis mati rasa. Jadi paham kula logika niku napa? Sebab itu ketikane pangeran kullu syai'in halikun illa wajha. Lah selain roh itu syai'. Sementara roh sendiri oleh bahasa Tuhan tidak pernah dikatakan syai'. Ini disebut kulir ruhu min amri rabbi. Makanya Imam Ghazali ngendikan sangat bodoh orang menyamakan roh dengan roh itu tidak khalqu tapi amru.
Dan dalam tradisi Tuhan, khalqu dengan amru itu beda. Jadi tenggene sesuatu disebut ala lahul khalqu wal amru. Jadi khalqu itu jasad, amru roh. Ala ini ngolawi tetap di Allah al khalqu tawi khalqu penciptaan dan itu terkait jasad wal amru. Roh karena kulir ruhu tidak min khalqi rabbi tapi min amri. Kalau sudah amru itu manusia siapapun tidak bisa memahami yang namanya apa? Amru. Bukan kalau nanti ditanggapi. Karena pulau nu syukur, baik pulau ulama sing rodok ngawur lah, baik pulau mantep disayang Kanjeng Nabi. Mereka sing paham Kanjeng Nabi zaman akhir termasuk pulau, jelas termasuk pulau. Pulau tak angen-angen. Pulau kan sering maca Abu Yazid Al-Bustami ketika petualangan yang alam malakut ning langit dolanan. Tak angen-angen yo. Pancen nek ning alam roh mungkin sedanten. Kados Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, nanti ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa memang enggak ada masalah. Kalau alam roh sekarang pun siapa saja yang mukasyafah bisa ketemu Nabi Muhammad, Nabi Isa, karena alam roh tidak ada batas. Tidak ada batas waktu, tidak ada batas apa-apa. Sudah melintasi ruang dan waktu. Alam fisik sing ruwet. Engko ruhen mlebu jendela wis ra iso, alam fisikku gampang. Kalau bor wis ra iso. Paham ya? Dene alam roh itu melintasi batas ruang dan Nah itu ada penyair dari India. Dia iman be Nabi Muhammad perkara ini sederhana. Nabi Idris ya nabi, tapi rumangsaku wong egois. Mergo teng cerita-cerita kan Nabi Idris itu kepengin roh swarga. Orang mbek pangeran didono neraka ampun-ampun dono swarga. Perjanjiane mbek pangeran iki cerita lho teng kitab-kitab kuno. Syaratnya sitok terus kowe kudu janji gelem mulai. Wong iki dolanan wisata. Nggih Gusti. Wah, jenenge wisata nggih mulai to Gusti. Lah iya kowe ora ngayahe. Mbus swarga tinggal mestine kowe sampean mati terus lebu. Barco iki wisata tak didono tok tapi kayak kudu semula ya. Nggih. Walhasil ana cerita dari Nabi Idris ngakali pangeran sandale ditinggal sitok. Ya dadi malah nak kiai politik bodoh niku ya biasa. Wong Nabi to bodoh di pangeran sih. Lha iki cerita wonten kitabe maksudnya. Dia takono sok eta ora gak ada mikir ngono, mikir donya, ada mikir ngono barang engkek maksudnya. Walhasil akhirnya barang wis ditokno. Terus kecek blengaan. Sandal kula kare iki. Barang wis mlebu nang cupuk. Dicupuk digoleki kanthi saiki ora ketemu. Mulane Nabi itu dianti saiki ning swarga. Mergo perjanjiane goleki sandal jebul swarga apa ora ketemu. Nate direng to. Mulane Nabi sak ning swarga sinten? Nabi itu. Wis goleki sandal. Wah, wedari terkenal. Yo ana cerita ngene kok. Mulane wong sufi saka India, Nabi Idris urung nabi, nabi tenan ya Nabi Muhammad. Tak angen-angen paling bener Nabi Muhammad, ora krana kula umat, tak angen-angen Mas. Kula lho umpama kula bayangno kula. Misale kula takoki malaikat Jibril, "Hak gak kepen mlaku-mlaku." Tembuti Jibril. Yo mlaku-mlaku ning langit misal. Terus kula misale ning langit karena ngerti alam ajaibul malakut, misalnya ning langit non pemandangan indah, no zabarjat, bagus sahama, bosya istilah, pokoknya semuanya indah. Ya semuanya indah kan gara-gara aku biasa roh Ruhin, roh Mustafa, roh wong ra jelas-jelas iki. Kemudian ning kono wonge ganteng-ganteng sing wedok widadari ayu-ayu, tentu aku nganggep ning kono lebih indah tapi dari sekarang. Tapi nak diwalik nganggo teori iradatullah. Wong ning kene ganteng-ganteng, go maca tasbih wajar raine cemorong wajar nek jenenge ra bingung. Nang donya ku wong do bingung, ora duwe kadang sungguh ya antik juga ciptaane. Artine umpama posisiku ning gone alam langit, mlaku-mlaku ning bumi ya seneng mergo dianggap mlaku. Mulane Nabi Muhammad ketika ning alam malaku ditakoki, kowe roh ajaibi mulki, kowe roh kaje. Aku roh terus, zaman ning bumi ya roh, zaman ning langit. Karena misalnya malaikat penghuni langit, iku dianggap prestasi nek mlaku-mlaku roh kowe-kowe iki. Artinya, bagi mereka sing darani mlaku-mlaku roh alam malakut ya roh kowe-kowe ngene iki ning alam do. Padha bagi wong sing ning donya sing darani mlaku-mlaku ning alam malakut. Tapi kesimpulannya akan sama. Engko kowe delok alam malakut ya ape kagum Allahu Akbar subhanallah. Kowe delok alam bumi dengan segala variasinya juga akan kagum Allahu Akbar subhanallah. Jika Nabi Muhammad tenang ae ning alam malakut ya dekne terus iso Allahu Akbar subhanallah. Ning bumi ya iso Allahu Akbar subhanallah. Mun pengiran ku gawe, kowe pancen anta abdi hakon. Mak kowe pancen nabiku tenan, jos tenan iki. Ora gampang eling pengiran pas ora rugen.
Enggak gampang bisa mengagumi ciptaan Allah yang dengan bentuk yang tidak jelas-jelas begini, paham ya? Dan itu Nabi Muhammad tetap bisa, dan itu luar biasa. Paham ya? Umumnya wong kagum ngenteni halal yang besar. Nabi Muhammad boten, sama semua. Wah itu sing dimaksud mulane jare hikam kaifa astadilu bisain. Inni arwaha fi kulli syai'. Bagaimana saya anti sesuatu wong saya melihat Allah di semua sesuatu. Mara'aitu syai'an illa wa ra'aitu wa qabla. Saya tidak pernah melihat sesuatu yang wujud kecuali melihat Allah dulu. Jadi misalnya aku roh Mustafa, cara sing aran hikam. Lho Allah gawe Mustafa, roh Ruhin Allah gawe Ruhin. Roh Kifuat Allah gawe Kifuat. Yang dikagumi itu Tuhan. Lah bentuk kagumannya sama. Misalnya sekarang begini. Pak SBY itu kalau senyum atau siapa yang ketua Demokrat senyum, itu cek wajar. Wong di duit di jabatan iso senyum wajar. Tapi ini aneh sekali, orang nggak punya apa-apa kok bisa senyum. Jadi tingkat ajaibnya lebih tinggi. Paham ya? Paham ya? Tingkat ajaibnya lebih tinggi. Paham? Dan itu tetap bisa Allahu Akbar. Subhanallah. Malah aku niru Nabi Muhammad. Roh kowe iso Allahu Akbar, roh sapa iso Allah. Dan itu butuh orang yang tauhidnya tingkat tinggi dan banyak baca ya. Kan kula umpama mulane kula seneng model Abu Yazid Al-Bustami, model ditakoki pangeran. Ya Yazid, kowe roh swarga sampun, roh neraka sampun. Kowe gawok seneng. Nggih seneng mergo niku ciptaane jenengan. Neraka panas Abu Yazid, nggih panas jenengan damel panas. Swarga api nggih jenengan gaya. Ya ngono. Lah maksud tempi, iki pokoke tetep sing penting jenengan. Liyane iku dhe sifat kabeh mergo jenengan ga. Ya teng donya nggih ngoten. Mulane Abu Yazid sebaliknya ning donya nggih tenang mau. Mulane kanjeng Nabi itu seorang nabi sing tenang ning donya ya tenang ning akhirat. Mergo dekne lahul hamdu fil ula wal akhirah. Beliau sudah bersaksi betul kalau Allah lahul hamdu fil ula wal akhirah. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Makanya Nabi mengajari dengan cara syariat, misalnya kita bangun tidur. Bangun tidur kata Nabi kita diajarkan asbahna wa asbahal mulku lillah. Gusti kula tangi turu. Ujung-ujungnya nyiksa ini kerajaane jeneng. Kula sakniki turu Gusti, turu nggih termasuk ayate kekuasaane napa jenengan. Mulane jare kanjeng Nabi amsaina wa amsal mulku lillah wa asbahna wa asbahal mulku lillah. Dadi kanjeng Nabi wae esuk nyekseni pangeran, sore nyekseni pangeran, roh Jibril nyekseni kekuasaane pangeran, roh Ruhin nyekseni kekuasaane pangeran. Sehingga dekne ra perlu kelangan sandal kok Nabi ora perlu bodoni pangeran. Lha kitab-kitab kenapa Nabi itu ora mulai. Mergo sandal ditinggal bareng digoleki ra ketemu. Ya kok ono cerita ngono. Mulane, jare sapa fiksi ilmiah novel luwih canggih. Wong kuno-kuno nak gawe fiksi kelase tok swarga mbek alam-alam. Luwih seru, petualangane lho napa? Ora trimo nenek sihir. Paham ya? Lah, kalau kalimat tauhid sudah menyatu kayak Zakaria, kayak sinten Abu Yazid Al-Bustami itu mesti dakhalal. Dan perlu kamu catat, pertanyaan Abu Dzar itu pertanyaan bodoh wa insana wa insaraka. Orang yang belajar ilmu hakikat tentu janggal dengan pertanyaan Abu Dzar. Piye Abu Dzar pinter Kanjeng Nabi? Maksudnya ngeten iki. Wong sing nglafadzno la ilaha illallah dakhalal jannah. Senajan to dekne zina, senajan to dekne nyolong. Orang yang memahami ilmu hakikat tentu janggal bagaimana orang yang melafadzkan la ilaha illallah kemudian dia berzina. Ciri utama orang nyebut Allah idza dzikra wa wajilat. Kalau wajilat kulubu mau mengkeret ora iso zina, paham? Paham nggih? Mulane Abu Dzar ku goblok, paham nggih? Paham nggih? Dadi nek mulane kuwi nerangno telung fase, paham nggih? Berarti kowe ora mukmin sing dzikra wajilat wong dzikra, wong kok iso zina? Wong mengkeret ora iso apa? Zina, paham nggih? Mulane nek ngaji kowe bejo ketemu ulama ulun bejo kudu syukur to. Mboten iki tenan kudu syukur to. Artinya ada kitabnya, terus ada analisisnya, terus ada marojeknya, terus orisinil. Artinya orisinil itu kula kan cek apal Quran hadis. Artinya ya waras artinya itu. Mboten iki tenan, mboten iki tahadus bi nikmat. Paham ya? Tapi piye wae nek iza dzikira wajilat.